Depuis mes 10 ans, tous les matins, je m'éclate à fond sous la douche. Je suis une chanteuse de salle de bain, je jouis de mes refrains à pleine bouche. Faisant un micro atypique, j'attrape une brosse, un truc conique. Je ne demande pas que l'on me croie, mais j'aime à libérer ma voix. Entre mes quatre murs inconnus, je livre mon âme tout au nu, en frottant les parties de mon corps. Je remonte du dos tous les accords. Puis mes 10 ans, tous les matins, je m'éclate à fond sous la douche. Je suis une chanteuse de salle de bain, je jouis de mes refrains à pleine bouche. Puis mes 10 ans, tous les matins, je m'éclate à fond sous la douche. Je suis une chanteuse de salle de bain, je jouis de mes refrains à pleine bouche. Derrière le rideau, tel un serein, ma voix charmante, Dieu et ses seins, je caresse la pointe de mes pieds, de mes diphtongues m'ayant croisé. Je suis de sa queue, un poil se glisse, chat dans la gorge par Osiris, pour me chatouiller le gosier. J'avale le jet pour faire passer l'eau du ballon sans préambule, de chaude puis tiède à froide bascule. C'est la saison où l'on sent rhume, je m'en mitouffe comme de coutume. La fièvre monte toute écarlate, sachant vos oreilles délicates, je l'enfonce au fond de ma glotte, cette chanson qui masticote. Puis mes 10 ans, tous les matins, je m'éclate à fond sous la douche. Je suis une chanteuse de salle de bain, je jouis de mes refrains à pleine bouche. Puis mes 10 ans, tous les matins, je m'éclate à fond sous la douche. Je suis une chanteuse de salle de bain, je jouis de mes refrains à pleine bouche. À pleine bouche, à pleine bouche, à pleine bouche. Voilà, les présentations sont faites. Ben Kowski, chanteuse de salle de bain. Alors, j'ai bien conscience qu'on est dans un endroit culturel, donc tout le monde doit savoir ce que c'est, mais au cas où, est-ce que vous savez ce que c'est que le nyctémère? Il y a des gens parmi vous qui le savent? Tout le monde sait ce que c'est que le nyctémère. Mais je vais quand même vous l'expliquer avant. Donc le nyctémère, c'est le rythme diurne et nocturne des animaux. C'est-à-dire que l'homme, qui est un animal comme les autres, son nyctémère, c'est à peu près 8 heures de sommeil, 16 heures de veille. Ça, c'est ça le nyctémère. Donc, rassurez-vous, rien de vulgaire. La chanson s'appelle « Merci gros con ». Merci Vincent. Merci Ben. Non, d'enchaîner. Excusez-moi. Mon voisin du 5 est un crétin. Il cogne au plafond, prend pour un chien. Je suis même pas un tapageur nocturne. Il est vraiment trop con, cette tête dure. Si au moins il avait eu la politesse, cet abruti, au lieu de frapper du pied, de descendre me demander que je baisse le volume de mon poste de télé. Nous n'avons pas le même nyctémère, mais comme je te l'enverrai bien se faire, nous n'avons pas le même nyctémère. Il me prend pour un jeune qu'il faut dresser. On a le même âge à peu de choses près. Je lui demande pas de baisser d'un ton pépère. Quand le samedi il fourre sa ménagère, il a une mèche avec la vieille du dessous, interdit de chanter l'après-midi. Je pensais pas que c'était l'hospice ici. Je dérange la sieste des vieux des bouts de chou. Nous n'avons pas le même nyctémère, qu'ils aillent vieillir ailleurs ou bien se faire. Nous n'avons pas le même nyctémère. C'est la grande messe basse à 19h. Chez la concierge font leur cancan. Dans cet antre où la connerie demeure, trou du cul du 5 répond présent.
Ça m'agresse plus qu'un petit feuilleton, qu'un attardé martel au plafond. Si je fais du fric avec cette chanson, je pousserai un peu le son. Merci gros con. Nous n'avons pas le même nid que tes mères, mais comme je te les envoie tous faire. Nous n'avons pas le même nid que tes mères. Nous n'avons pas le même nid que tes mères. Nous n'avons pas le même nid que tes mères. Merci. Mais vive la pertinence, Benjamin. Oui, tout à fait. D'ailleurs, j'espère que vous avez une bonne mutuelle parce que cette chanson n'est pas entièrement remboursée par la sécurité sociale. Elle me passe les mains sur tout le corps, ne me demande pas si je suis d'accord. La meilleure façon pour me redresser, c'est de la laisser faire pour prendre mon pied. Elle me fait faire toutes les positions. Face à elle, je suis très vite en caleçon. Elle s'acharne à me pétrir les chairs, d'une main leste me caresse les lombaires. Elle n'a pas fait psychopathe, elle a fait ostéopathe. Elle me modèle telle une patte, me fait enlever mon pull, attention bas les pattes, c'est elle qui me manipule. Dans son cabinet, trône affiché, le diplôme vantant ses qualités. Ne sait pas encore pour la déco, entre photos d'art ou quelques os. C'est nouveau, elle vient de s'installer auprès d'habitués du bistrot. Je lui fais de la publicité, maintenant elle soigne tous les bobos. Elle n'a pas fait sociopathe, elle a fait ostéopathe. Elle me modèle telle une patte, me fait enlever mon pull, attention bas les pattes, c'est elle qui me manipule. On l'a connue serveuse au troquet, sur tous nos abus est qualifiée. Pour se rendre compte si je suis de guingois, certains soirs vient danser avec moi. Ostéopathe jusqu'au bout des doigts, elle a le métier dans la peau ma foi. Cubitus ou coccyx en confiance, je fais don de mon corps à sa science. Elle n'a pas fait psychopathe, elle a fait ostéo. Elle me modèle telle une, me fait enlever mon pull, attention balai, c'est elle qui me manipule. Elle n'a pas fait socio, elle a fait ostéo. Elle me modèle telle une, me fait enlever mon pull, attention bas les pattes, c'est elle qui me manipule. Merci. Vincent Kate au piano. Alors, est-ce que vous y connaissez en mythologie grecque? Il y en a plein dans les personnages de théâtre de la mythologie grecque. Alors, on va par exemple prendre le personnage d'Hélène. Alors, Hélène, dans la mythologie, c'est la femme la plus belle du monde, c'est la plus belle femme du monde. Et elle est mariée à Ménélas. Paris passe par là. Il l'enlève. Ou elle le suit, ça dépend des versions. Et paf, la guerre de Troie. Eh ben, ma chanson, elle parle pas du tout de ça. Ce sont des morceaux de bonheur
comme une luciole un soir d'été. Un petit bout d'espoir, une lueur semblant disparue à jamais. Je ne sais pas de quoi j'avais l'air, mais elle connaissait la chanson subtilement à sa manière. Elle m'a dit: je prends un rhum citron. Comment lui refuser un verre? Passer à côté ce serait con. Ça m'a fait perdre tous mes repères avec elle cette conversation. Je profite aujourd'hui de la vie. Je me souviens, c'est ce qu'elle m'a dit. Et après considération, à son sourire j'étais dans le ton. Ce sont des morceaux de bonheur, comme une luciole un soir d'été. Un petit bout d'espoir, une lueur semblant disparue à jamais. Je lui ai parlé de mon petit vélo, faisant encore de moi un ado. Elle m'a parlé de son auto, indispensable pour le boulot. Tout ça n'était pas pertinent, mais entretenir la discussion, je ne le regrette pas un moment. Ça fait partie de la séduction. Puis elle a remercié le rhum, car grâce à lui, comme un seul homme, tant pis pour la sobriété, nos bouches ont pu se rencontrer. Ce sont des morceaux de bonheur, comme une luciole un soir d'été. Un petit bout d'espoir, une lueur semblant disparue à jamais. Je ne sais pas si je peux le dire, mais dans l'herbe humide allongée, on a commencé à s'unir dans un corps à corps enflammé. Comment pouvoir me retenir? Je meurs d'envie de lui conter combien elle a su resplendir sous la lune qui nous éclairait. Elle était simplement divine en sa parure de nudité, sa peau de couleur opaline, et pour le reste c'est mon secret. Ce sont des morceaux de bonheur, comme une luciole un soir d'été. Un petit bout d'espoir, une lueur semblant disparue à jamais. L'amour de la plus belle femme du monde, la belle Hélène, c'est pas volé. Je n'y aurais pas cru une seconde. Pourtant c'est à moi qu'elle a donné. Certains diront, je le mérite pas. Silence et d'or, bouche refermée, comme un trésor à préserver. Je ne dis rien, je ne dis pas. Merci.